Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tetap digiatkan sing jenenge belajar barenge aja surut. Ya karena sebenarnya peningkatan itu bisa dilihat ketika aktivitas yang kemarin masih tetap bisa eksis dan mungkin malah ditambah kegiatan-kegiatan yang lain yang sifatnya untuk kemajuan ya. Jadi usahakan tetap ora terus umpamane ana siji sing biasa sregep ilang umpamane ana rasa sing ilang lulus tahun iki enggak ya belum ya ngasuk mbok ya di kelas 3-an iki mbok kegiatan terus untuk kelas 3 ya, untuk kelas 3 yang madin mungkin belajar nahwune bareng karo nyong meneng dong kae jane wis belajar bareng tapi berhenti ya belajar bareng ya. Dan alhamdulillah mata pelajarannya pakai mutamimah. Kelasmu ya Dan? Apa itu? Kelas lulus iki sapa? Kelas 3 sekarang siapa? Ya pokoknya siapa lah. Ayo belajar bareng-bareng untuk kemajuan kita. Ya. Zaki betah wis udah betah. Betah waduh banget ya. Dari Indonesia bagian barat ke Indonesia bagian tengah ya, harus dibetah lah. Orang betah ngapa lah. Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amman khalaqas samawati wal arda wa anzala lakum minas samaa'i ma'an fa'ambatna bihi hadaiq dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu syajaraha a ilahum ma'allah bal hum qaumun ya'dilun. Amman khalaqa amman ana ta ya amman asline kaya wingi kapan wingi sedurunge puasaan kurang setengah bulan ya kurang setengah bulan kan masih ngaji terakhir itu ya. Setelah itu kan terus libur biasa kalau di Pondok Apik, di Pondok Asasun ataupun Ihya biasanya setengah bulan sebelum Ramadan libur. Setelah selesai Ramadan nanti diselesaikan sampai Syawal, ngaji Ramadan selesai ya tanggal piro tergantung masing-masing sih. Setelah itu libur lagi masih setengah bulan lagi ya, setengah bulan. Di sebelum itu ada kan kemarin lagi kan pakai kata-kata ya. Jadi ailahum ma'allah. Terus Allahu khairun amma tusyrikun. Amma itu amma ya. Ini juga sama sebenarnya ada yang dibuang yaitu khairun ya sama. Amman anata atawa amman anata utawi zat khalaqa kang nyiptakake sapa man as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan bumi. Dibandingkan lagi wong kafir ditakoni apakah zat yang menciptakan langit dan bumi itu lebih baik dari atau apa yang kalian sekutukan kepada Allah ya. Jadi aslinya kalau
tulis semuanya, amman khalaqas samawati wal arda khairun amma yusyrikun. Itu kalau ditampilkan bunyinya kayak gitu. Amman khalaqas samawati wal arda khairun amma yusyrikun. Ya, pasti kalau jawaban mereka ya Tuhan yang mereka sekutukan kepada Allah yang lebih baik. Karena mereka menganggap yang mereka sekutukan itu yang sebagai Tuhan. Tapi kalau kita pasti tahu jawabannya, yang lebih baik adalah zat yang menciptakan langit dan bumi, yaitu Gusti Allah. Wa anzala lan nurunake sapa man lakum kanggo sira kabeh minas samai saking langit ma'an ing banyu. Dan Allah tadi adalah ya yang ditanyakan lebih baik mana dari atau dibandingkan dengan apa yang kalian sekutukan, yang Allah itu zat yang menurunkan untuk kalian dari langit berupa air hujan. Dengan air hujan itu iki karo padha nidoke kehebatannya pangeran. Ya, dengan cuma air hujan fa'ambatna iltifat. Iltifat itu beralih dari yang tadi dawuhnya ghaib, ya, aman khalaqa dhamir kan ghaib, wa anzala ghaib lagi, tapi tiba-tiba fa'ambatna. Fa'ambatna ini namanya iltifat, beralih dari yang ghaib ke takalum atau mutakallim. Fa'ambatna ini berarti mengkhususkan bahwa hanya Allah saja yang bisa menciptakan langit, yang menciptakan bumi, yang menurunkan air hujan dari langit. Itu kekhususan. Jadi faedah dari iltifat ini adalah apa? Faedahnya untuk mengkhususkan ya kebisaan tentang menciptakan langit, bumi dan menurunkan air hujan itu cuma Allah Subhanahu wa taala. Jadi ono faedah ora asal. Tapi kalau kita lagi bicara yang normal, kalau lagi ngomong gaib ya gaib terus, aja gonta-ganti ngono. Biar orang enggak bingung, ya. Orang enggak bingung, ya. Fihi ikut tetap ing dalam dawuh fa'ambatna, di tulisan fa'ambatna tadi, ya. Iltifatun utawi noleh beralih minal ghaibati sanging dawuh ghaib. Ghaib iku yang tidak ada di depan, maksudnya cara bahasa dhamir. Ila takallumi maring takallum. Takallum iku sing ngendika, ya. Takallum ada yang lagi ngendikan itu takallum. Kalau ghaibah tidak ada orangnya. Bihi kelawan ma, dengan air Allah bisa menumbuhkan hadaiqa ing pira-pira kebon. Ya, ya tanaman-tanaman itulah. Ya, hadaiq itu jamu hadiqatin, utai lafal hadaiq iku jamae mufrad lafal hadiqatin. Hadaiq, ya. Wa huwa utai maknane hadaiq, makna hadaiq dari lafal hadaiq itu maknanya apa? Iku al-bustanu, kebonan, al-mahudu. Itu kalau yang sudah biasa tasrif ya enggak bingung, mahud hadha, ya, itu terus isim maf'ulnya bunyinya maf'ulun, aslinya mahudun, jadi mahudun proses i'lal. Zata bahjatin kang anduweni bagus atau mencorong, bersinar. Artinya kalau tanaman kelihatan buahnya, kelihatan bunganya, umpama itu bentuk bunga, itu jadi tampak enak dipandang. Husnin tegese bagus. Bahja husnin, hasunayah sunu husnan, bahja kan masdar, jadi husn pakainya bukan hasanin, ya. Husnin kang bagus. Dengan Allah menurunkan air hujan, kebun-kebun ataupun perkebunan ataupun tempat yang biasa tumbuh tanaman, dia tumbuh dengan bagus, ya. Rata-rata ngono. Sampeyan delok wong bahkan tempat yang tidak pernah diurus, kalau terkena air hujan padha metu dek-dek mbok. Nek nggonku sing metu
apa kae jenenge? Sing biasa nggo kluban apa jenenge? Bayem. Terus bayem ngerti bayem. Zaki ngerti bayem, bayam. Terus lagi apa? Kayak sing nggo kluban ning sing gampang banget tumbuh dimanapun. Apa? Hah? Curing, ya curing. Curing, ya curing. Itu di samping itu bagus-bagus banget. Asal terkena air hujan itu tumbuhnya sangat pesat sekali. Nggonku ora tau nanduri bayem. Tekan saiki ana wae. Ya. Curing wis dibabati tumbuh meneh. Ya. Jadi karena apa? Karena adanya air hujan yang diturunkan oleh Allah. Maka orang itu kalau melihat tanaman itu nek kudanen niku marake subur. Mulane ketika tidak ada air hujan, ya kemarau katakanlah, mereka menyirami tanaman. Iku tiru tok jan ditidokna wis. Ya, ngono dijorke mesti mati. Ya. Yang punya kebun Lombok apa Lombok ngono. Mesti ngono, ya. Wis. Karena apa di sini terus ditegaskan maka nalakum ora ana iku lakum kadue sira kabeh apa antum bitu yen to nukulake sira kabeh syajaraha ing wite hadaik karena kita nggak bisa menumbuhkan tanaman tadi tanpa campur tangan Allah dengan menyiramkan air hujan. Nggak mungkin itu. Ya. Iku wis ditegaskan kono, ya. Karena apa? Li'adami qudratikum krana ora anane mampu ira kabeh, krana ora anane mampune ira kabeh alaihi ing atase antum bitu atau imbat bahasa kalau di bahasa rujukan itu bahasanya diambil masdarnya. Kalau yang sudah biasa tasrif ambata yumbitu imbatan, imbat itu masdar dari antum bitu itu. Karena memang kita tidak mampu untuk menumbuhkan tanaman-tanaman ya tanpa campur tangan Allah, nggak mungkin. Lah upamane sampean, lho aku bisa nganggo banyu biasa tak sirami. Siapa yang menurunkan hujan awalnya terus ditampung ataupun disimpan di bumi terus disedot nang kowe nganggo pompa air atau apalah. Itu kan semua dari Allah juga. Jadi nggak bisa. Wes bisa untuk bukti juga kalau tanpa kehendak atau kemampuan Allah, walaupun kita menggunakan sarana sing kaya biasane banyu barang, itu nyatane ada yang gagal. Itu sebagai bukti kalau Allah itu yang menentukan. Ya. Sampai tahu ngerti petani gagal panen gara-gara apa? Gara-gara ora oleh kersane Gusti Allah, orang ngepasi karo kersane Gusti Allah akeh ya, akeh. Padahal wis sesuai karo aturan pertanian. Dulu yang saya pernah ceritakan di jalan bulak menglebeng kayak ana bulak sedurunge ya, grigir terus tekan ring tutul itu kan ada bulak itu sepanjang jalan isinya sawah tok cara wong Jawa ngarani bulak. Di bulak itu ya tanaman padinya sudah tinggal panen. Tok jan ngesuke panen anu wis keton wis apik banget gari panen. Wong sing wis padha ayem banget gari mangkat apa? Derep apa ya istilahnya? Derep cara wong Rawalu derep. Wis pokoke panen lah, ya panen. Paginya habis ndak ada sedikit pun padi. Kenapa? Diserang oleh yang namanya tikus. Wong sing padha liwat ngepasi weruh kaya ana tentara tikus. Tikus wah kepol. Dalan kepek tikus tok. Ya. Akhirnya gagal panen. Ya. Jane iku bentuk Gusti Allah eman karo hambane daripada hambane dosa ora gelem zakat, mergo rata-rata wong saiki angel kon zakat, temenan. Kon zakat iku angel. Mulai daripada dosa ora gelem zakat, ora usah panen ngono. Lah ya dipikir panen ora zakat dosa mboten? Dosa mboten. Tapi nek ora panen ora zakat, dosa mboten? Panen ora zakat. Ya, itu.
emane pangeran. Nggo pengeling-eling jane ya. Dizakati diresiki. Mulane ora gelem ngresiki diresiki nang tikus. Gusti Allah ngirim apa? Tikus. Iku kejadian janan wong sing cerita dhewek iku wong kono wong pring tutul sing weruh dhewek semata-mata pas lagi anu liwat. Weruh tentara tikus mlebu mung sawah kabeh. Sedalane kebek-bek tikus. Ya, wong pring tutul dhewek sing cerita. Ya. Wong mbiyen pernah melu ngaji qiraah nang kene pisan apa pindho kae lah biyen. Ya. Melu ngaji qiraah. Suaranya bagus memang. Tapi wong pancen petani juga ya ngepasi cerita iku. Nah, jadi tetap walaupun gampangane kita mungkin wis niru karo pangeran dari hal apa kita nyirami tanaman-tanaman sing mungkin dalam masa kemarau ya iku tetap kudu karo ngepasi takdir Gusti Allah. Nek ora ya ora bisa tumbuh ya. Mergo apa? Kita tidak punya kemampuan untuk menumbuhkan tanaman ya. Ailahun boleh kayak bacaan yang kemarin sebelum Ramadan. Ailahun boleh, ahilahun boleh, boleh. Silahkan bitahqiqil hamzataini kelawan maca nyoto hamzah loro, hamzah satu dan hamzah kedua dibaca secara jelas itu tahqiq ailahun keton ya. Wa tashil lisaniyati lan maca tashil hamzah sing kedua ai yang kedua hamzahnya enggak begitu jelas. Tashil bacaan hamzahnya mudah, tashil sahala yusahilu tashilan. Ailahun boleh juga wa idkhali alifin lan nglebokke alif bainahuma ing dalem antarane hamzatai. Ailahun alal wajah ini ngatas wajah loro ailahun boleh fi mawadhihi dalam piro-piro panggonan Al-Qur'an ya ini karena memang di Al-Qur'an kata ailahun itu ada 5 tempat. Lafal ailahun itu di Al-Qur'an ada 5 tempat. Goleti dewek ora percaya sampean goleti nganggo sistem search pakai HP ya. Sistem search yang ada di HP punya Quran kalian cari. Kata ailahun di Al-Qur'an ada berapa? 5. Ailahun yang ada hamzah depannya tidak cuma ilahun tok lho. Ailahun kata-kata itu. Ya, yang hamzahnya double itu. Asabati kang pitu. Kang pitu sing lorone bukan kata ailahun ya. Yang 5 itu kata ailahun terus yang 2 lagi aiza karo ainna itu yang bacaannya ada qiraah sab'ah dengan cara baca 4 tadi. Tahqiqil hamzatain ya. Tashilis tsaniyah idkhali alifin bainahuma. Bainahuma kan berarti dengan 2 wajah lagi. Bisa ailahun 1, 2 ailahun 2, ailahun 3, ailahun 4. Yang kata ailahun jumlahnya ada 5. Yang bacaan model 4 seperti ini tadi ada lagi 2 yaitu aiza, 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 ainna, ainna ya boleh ainna, ainna itu 7 jumlahnya jadinya. Jadi keterangan fi mawadhihi as-sab'ati itu 5 ada di ailahun, yang 2 lagi di aiza dan ainna. Ini khusus lagi bahas bacaan yang 4 macam tadi loh. Bingung tun bingung. Nah, ya, artinya hamzah dua-duanya dibaca secara jelas. Perhatikan. 1 ailahun. Jelas enggak hamzahnya? Yang kedua, tashil yang hamzah keduanya. Ailahun. Tashil namanya. Hamzah yang kedua enggak begitu jelas. Ailahun, enggak ai tapi ailahun. Paham yang kedua? Yang ketiga ada alifnya di tengah-tengah antara 2 hamzah. Ailahun. Sudah 3 kan? Yang keempat ailahun, enggak ai, enggak ailahun. 4 sama dengan aiza, aiza,
Aiza aiza ainna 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 ainna. Wis baru kurung. Itu maksud dari fi mawadhihi as-sab'ah. Ya. Ma'allahi sartane Gusti Allah. A'anahu tegese maksude piye? Bantu. A'anahu tegese bantu sapa ilahu ing Gusti Allah ala zalika ing atase mengkono-mengkono imbat. Jawabane ya mesti laisa mau ilahun otomatis ngono. Cara dijawab upamane. Laisa tegese ora ana iku mau sartane Gusti Allah sapa ilahun pangeran. Ndak ada yang membantu Allah dalam hal menumbuhkan tadi. Jadi Allah saja zat yang menumbuhkan. Ndak dibantu siapapun. Mulane ditakoki wong kafir ya jane ya bingung jawabannya. Nyatane berhala yang mereka sembah ya tidak kemana-mana, di situ saja. Umpamane didusi besi ngedusi dheke. Ora nyadar dhek. Ngedusi dewek, diresiki dewek, adus dewek ngedus apa ngresiki awake dewek berhala itu ndak bisa, mereka tahu sebenarnya. Tapi kepriye mbuhan wis dicekoki apa mbu? Kayak mungkin bahasa mudanya sudah dihipnotis oleh orang yang berkepentingan. Ya karena mereka mengikuti ya apa yang dilakukan oleh nenek moyang mereka itu tinggal mengikuti saja. Sebenarnya mereka antara apa iya ya jane anu wis ra yakin. Maka kalau orang-orang yang non muslim mempelajari Islam, mereka akan goyah dengan sendirinya dengan agama yang mereka anut. Otomatis itu. Ya. Iku. Jadi sangat-sangat apa jenenge mudah berubah orang-orang yang tadinya beragama bukan Islam dengan kalau mereka mau mempelajari tentang Islam, otomatis. Mergo Tuhan yang mereka sembah saja sangat-sangat ora sesuai karo sifate Tuhan. Tuhan kok bisa-bisane nglakoni A, B, C ndak bisa kan lucu. Ana Tuhan ngresiki awake dhewe ora bisa. Upamane iku ya, ngresiki awake dhewe kan ora bisa bentuk apa? Bentuk keapesan. Keapesan. Lah nek kita kabeh ya merasakan keapesan atau ketidakmampuan kita dalam semua hal, itu akan menjadi kita akan ingat betul bahwa kita memang benar-benar hamba, bukan sayyid hamba. Ya, contoh mudah lah. Contoh kemarin kan saya berkondangan ria. Ngerti kondangan Bok? Saking ngerti Bu Wisda? Ya, Bu Wisda kan kemarin menikah. Cara bahasa cah nome melepas masalah jang ngene ya. Menikah. Saya kondangan, saya naik motor karena lebih dekat dari rumah saya. Cuma 21 menit itu saja kalau pelan banget kayak keong Mbok. Nek mlaku cepet seprapat jam tekan jebule, perek jebule. Saya ke situ sudah hormat akad nikah. Selesai yang rombongan dari sekolah pulang, saya pulang pakai motor karena tadi saya pakai motor. Bek-bekan boleh dikunci. Kula tiga ora ketemu aduh. Terus balik nang tempat akad mbok ngasih ketinggalan takon wong sing nang ndak ada yang tahu. Aduh. Masa nyong balik nang teratakan bening ya jan. Akate kan nang musala. Kayak iki isi nyong takon kunci tok. Untung kok belum sampai ke teratakan saya ingat astagfirullah tak kalung nang kene kok bisa aku golek. Ya, saya kalungkan padahal. Tujuan saya kalungkan itu biar saya enggak lupa, kok malah lupa. Berarti kan saya sudah mendahului ya iradai Gusti Allah atau kekuasaan Gusti Allah. Ujare pikirku kan nek tak kalungke men aku ora kelalen kok malah kewalik kan disiki pangeran berarti. Saya kalungkan biar saya enggak lupa kok malah saya kalungkan malah saya jadi lupa. Mergo aku wis disiki kersane pangeran ngono. Aku terus eling ya Allah bener lemahe manungsa, lemahe manungsa. Kunci dikalungke kelalen. Ya Allah. Aku mandan isin untung wong sing tak takoni ora ngerti pas lagi. Lah niku napa? Anak takon. Ora apa-apa. Biar bisa.
Itu sih tidak parah yang dulu saya ceritakan sing biyen ora usah diulang, lucu banget aku sing isin. Ya, saya yang malu betul ya. Pernah lupa yang memalukan banget, pernah itu. Ya, kalau itu sih masih orang nggak tahu akhirnya karena kuncinya tetap orang ngerti nek nang kalungnya ya. Itu. Jadi kayak orang-orang yang menyembah selain Allah terus mengetahui yang mereka sembah itu begitu lemahnya, nggak punya kekuatan sama sekali, mereka pasti akan goyah ya, mereka pasti akan goyah. Sama halnya dengan ketika kita menyadari kelemahan kita, pasti kita akan kembali lagi, hanya Allah yang mempunyai kekuatan, kemampuan ya, itu bisa ngaku hamba betul. Lah iku angel, kadang kita mempunyai kelebihan sedikit, pikirnya kelebihan itu milik kita, itu masalahnya ya, itu yang menjadi masalah kan itu. Balhum balik utawi kufar iku kaum yusyrikuna ya'diluna kang padha musyrik, ya'dilun iku padha pindah asline. Yusyrikuna maknane musyrik wis ditafsir iki ya. Ya'diluna kang padha ngalih sapa atau kaum atau musyrik atau kufar, yusyrikuna tegese padha musyrik, yusyrikuna tegese padha musyrik sapa kufar atau kaum billahi kelan Gusti Allah, nyekutokke musyrikke ghairahu ing liyane Gusti Allah ya. Wis ngerti lho, wis ngerti jan ya karena tadi pengaruh dari orang yang mempunyai kepentingan, mereka mengatur orang di bawahnya biar orang-orang yang di bawahnya mengikuti. Iku kaya nek nang film sing cerita tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isi pertama dakwah itu ternyata orang-orang kenapa kok bisa menyembah Hubal, Uzza, Lata, Manat, itu karena pengaruh dari pembesar-pembesar mereka. Yang intinya pembesar-pembesarnya itu mengambil manfaat. Ya, mergo apa? Wong sing padha mengono padha setar apa? Upeti. Padha setar nggo persembahan. Ternyata persembahannya dialap nang wong-wong iku. Ya. Diambil oleh orang-orang tadi yang berkepentingan. Ya. Amman ja'alal arda qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bainal bahraini hajiza a ilahum ma'allah bal aktsaruhum la ya'lamun. Aman, walaupun di qiraah sabah ada yang membaca takhfif aman ya, ada bukan qiraah sabah ding, malah qiraah syadzah kok, bukan qiraah sabah. Yang sabah semua aman semua, yang ada qiraah syadzah itu qiraah yang tidak boleh dibaca di dalam salat maupun di luar salat ya. Lah ora oleh kok mbok waca. Bukan lagi ngomong ada orang yang membaca selentah ngono. Ya, dibacanya seperti itu. Selentah. Standar yang boleh diikuti kan 7 bahkan sampai 10 lah qiraah asyrah. Ya, tapi sing paling kuat sampai 7 saja. Nah, itu di luar 10 itu ada yang baca aman. Namanya disebut dengan qiraah syadzah. Qiraah syadzah itu qiraah yang recel, enggak boleh kalian bunyikan dalam salat maupun di selain salat. Lah kalau lagi ngaji nidokke bacaane sing ora apa-apa ngono nidokke, ada yang baca tanpa tasdid. Dadi mane darane man mausulah, hamzah istifham ngono. Tapi kita pakai yang bukan syadzah, enggak usah kita pakai yang syadzah. Amman atawa ana ta utawi wong zat ja'ala kang dadekake sapa man al arda ing bumi lagi ngandhake Gusti Allah tok sih gampangane. Qararan ing tetep ya, la tamidu kang ora gonjang-ganjing, ora ndadekake goyang, ora ndadekake ngene poyang-payingan. Apa aret bi ahliha kelawan penghunine aret, ahline aret atau penghunine aret ya, mestinya ya khairun ya, khairun amma yusyrikun, sama seperti itu tapi dibuang ya. Ini semua sama tadi kayak aman khalaqas samawati wal ard, terus dibuangnya kata khairun amma yusyrikun. Ini juga sama, amman ja'alal arda qarara
dan seterusnya nanti, tapi terusnya khairun am ma yusyrikun. Wa ja'ala lan dadekake sapa man khilalaha ing tengah-tengah atau sela-selane artine fima ing dalam tempat bainaha ing dalam antarane art. Kan biasanya nek kali kan dekok mengisor mbok ora tau tumun kali mengdhuwur. Kali dekok. Lah nek dibahasakan dengan apa? Khilalaha sela-selane bumi. Kok iki lemu temen. Si Royan jarku dongke gering sih lemu temen. Alhamdulillah berarti sukses. Mondok sukses itu awake lemu. Saya dulu pulang dari pondok gendut. Ya, gendut temenan ya. Sampean bali ngesuk kudu gendut. Ya, kudu gendut. Nek ora gendut dadi ora sukses. Madange maksudnya ngajine simbo. Madange sukses. Saya dulu lah makan sehari 3 kali. Mondok aku madange ping 3, sampean ping 2, Mbok. Aku madange sukses. Lawe isuk ya, isuk biasanya mie goreng karo tempe sih biasa. Mie goreng, tempe, kopi. Awan, madang, lawe telu, iwak, tempe, kerupuk. Temenan iku. Bayar tapi majeg ya. Terus sore madang meneh sama. Lauknya 3 itu setiap makan. Terus nek wis pengurus kon njukut es dewek nang kulkas. Ya wis lemu banget nyong ya. Bali sekang pondok lemu ciri sukses mondoke lemu ya. Nang ngono iku. Nah iki royan aku ndelok dongke kan cilik banget. Siki nggane kaya rata kabeh. Ya ora apa-apa maksudnya berarti kan nang wong tuane dikirim. Ya. Selingan ya, selingan daripada tahu bulat. Ya. Ya, kita selama menempat di bumi ini kan bumi asal ora lagi apa gempa, bumi mbok ayem baik. Apa sampean setiap hari goyang orang kok. Ya, zat yang membuat bumi ini bisa menjadi tempat kita sebagai tempat yang ya katakanlah bisa nyaman kayak gitu. Ya. Tidak menjadi kita goyang terus mumet kan ora ya, kecuali ya ana gempa bumi, tapi kan sesekali tok ya. Ini kan gambaran kalau untuk seterusnya kan nggak mungkin ya. Dan di antara bumi atau istilah legokan-legokan bumi ana apa? Anharan ing pira-pira bengawan atau kali. Ya kan Allah menjadikan ada kali Serayu, kali apa? Bengawan Solo kae Solo. Tapi nek diomongke kali Solo ya wagu yang dari dulu Bengawan ya. Jane Bengawan kan kembar. Sama nek ngomongke Bengawan Serayu, pas ora cara sampean? Ya ngomongnya tetep kali Serayu. Nek wong Solo boleh ngomong ke apa? Bengawan Solo, ora ono wong ngomong kali Solo ndak ada. Jane Bengawan karo kali itu kembar. Ya, itu yang namanya lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya, lain daerah, lain bahasanya, ya. Ojo jajal-jajal ya, jajal-jajal mangan pitik apa nggolet polone ra nemu cilik banget. Pitik cilik nek nang sembelah ya polone ra keton. Saya penggemar polo. Saya ingin makan polone pitik nang rawa ora nemu, cilik banget. Ya, ya seperti itu. Mergo polo iku biasanya nek keton nek pitike gedhi. Mulane cara kono nek nang kono kudu ngomongnya ayam. Bahasane wis ya. Wa ja'ala lan dadekake sapa man laha kanggone ard rawasiya ya ing pira-pira gunung. Rawasiya maknane padha karo jibalan tegese pira-pira gunung ya. Asbata kang netepake sapa man biha kelawan rawasi atau jibal al-ardha ing bumi, dan Allah menetapkan paku-paku bumi berupa gunung. Ya jelas iku zat sing luwih bagus hakikate, walaupun menurut orang kafir ya yang paling bagus menurut mereka adalah yang mereka sembah, itu yang mereka sekutukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jenenge wong ya. Golek nek wis kebentur tembe nyadar. Wingi ana wong apa jenenge ya pancen wong urung oleh hidayah ya.
Kuwi kan ana sunatan massal. Lah dia ikut mendaftar sunatan massal. Sunatan massal. Dia mendaftar, umurnya belum tua sih, baru 20 tahun. 20 tahun. Aku sih ora ngerti mbok nganggo kampak apa nganggo arit ora paham pas ngetoke sing kena disepiti lah ya. Disunat dia umur 20 tahun daftar. Dia kira yang sunat harus Islam ngono loh. Harus apa? Mlebu Islam. Akhirnya dia memang ngomong arep mlebu Islam ya gara-gara, tapi dia pikir dikira gara-gara apa? Bukan dari hatinya. Akhirnya sing arep nyahadzatke, oh, bukan karena bukan, saya kira harus gampangane ngono lah. Ya wis, ora usah. Ndak usah. Lah ngono kan urusan mlebu Islam masalah itu dikira paksaan kan repot. Ya, akhirnya enggak jadi. Wis siap-siap materai dan wis menang masjid, wis siap-siap jare arep mlebu Islam temenan jebule mbasa diomong, ya ndak harus sih sunat iku kan istilah di samping umpamane wong Islam sih ya jelas mengikuti sunahe Nabi Ibrahim ya urutane. Tapi nek wong sing iku kan intine untuk menjaga apa? Kesehatan, biar bersih lah, biar bersih. Lah ternyata dia pikir orang yang mengikuti sunat itu harus Islam. Tapi lucunya kenapa kok dadak melu sunatan masal garimeng dokter langsung ngapa ya akhirnya nggak jadi masuk Islam tapi sunatnya jadi sunatnya jadi gua aku nanti anggo arit apa-apa aku gak ngerti temenan yakin aku ora ndeleng sunate ya itu nah masalah hidayah ya masalah hidayah wes wa ja'ala lan dadake sapa man bainal bahraini ing dalem antarané laut loro ya dadake hajizan ing aling-aling kalian lihat di antara dua laut ya ada yang kadang dua laut yang mungkin bukan kalau laut rata-rata semua asin kan ya biasanya kan ada laut ada kali jejer-jer rata-rata nek laut nang ndi asin Bob apa nang ngono sing ora asin ada laut air tawar ada enggak pernah dengar enggak nah Bahrain ini itu maksudnya di antara dua laut umpama di sini laut loh semua laut itu ternyata jane tepuk kan asline nah di antara dua laut itu ada air ya katakanlah Bahrain itu dikatakan satu laut satu mungkin ya kaliku itu kenapa yang di bagian laut asin rasanya yang di bagian kalinya tetap tawar itu ternyata Allah memasang hajiz atau penghalang ya yang dengan kasat mata kita nggak melihat memang ya kita melihatnya zahir tepuk dan ora tepuk asli ini yang dihalang-halangi meng ora keton ya ora keton mulane kene tetap asin kene tetap tawar ya tetap tawar luar biasa nih Gusti Allah tapi kan secara zahir kita nggak bisa katakanlah sampean nyawuk ya laut pas karo pertemuan kali sampai nyawuk jeduk nyanggret aling-alingnya apa kira-kira enggak kan jeduk opo biuri biasa kan tapi tetap sini tawar sini asin ngono model iku luar biasa nih pangeran ya bainal azbi ing dalam antarane tawar ora asin tegese wal milhi lan asin bahasane milah biasane sih uyah nang ndi uyah rasane asin ya layak tali itu tegese ora campur apa ahaduhuma salah sijine bahrain apa ahaduhuma salah sijine bahrain ya bil akhari kelawan wenai bil akhari kelawan wenai jadi sebenarnya aslinya penghalang itu ada memang ya tapi Allah mempunyai kehendak tidak diperlihatkan tidak ditampakkan ke kita ya mulanya tetap yang asin tetap asin yang tawar tetap tawar ya luar biasanya pangeran ailahun ana tau tahe pangeran ma'allahi iku sartane Gusti Allah apa ada Tuhan selain Allah yang istilahnya apa membantu semua tadi ngono jajal ditakoni ngono li bingung wong kafir ku lho tak kaya ngono iku a ilahum Allah ada peran serta selain Allah coba ya bal aksaruhum balik utawi luweh akeh-akeh kufar iku layak lamuna ora padha ngerti
sapa aksaruhum atau kufar tauhidahu ing nyuwijake Gusti Allah. Ndak tahu kalau itu semua hanya Allah yang melakukan. Ya, menjadikan bumi ini tidak goyang-goyang, menjadikan kali, menjadikan sungai, menjadikan gunung-gunung, ya. Di antara pertemuan dua laut ada penghalang, itu semua Allah. Ndak ada yang ikut membantunya sama sekali. Ya. Masya Allah, luar biasa ya. Tapi kebanyakan memang mereka nggak tahu. Kita nara ditidoke ya ngerti berdua, ya. Kita dikenalkan oleh Nabi Muhammad SAW dengan ya beliau membawa Al-Quran, jadi terus ngerti oh ikita, ya ikita, sampai ngerti. Amma yujibul muddarra idza da'ahu wa yakshifus su'a wa yaj'alukum khulafa'al ard a ilahum ma'allahi qalilan ma tadzakkarun. Boleh tadzakkarun, ada yang seperti itu bacaannya. Aman sama lagi ditanyakan lagi. Wong kafir bingung tok takok ngene-ngene iki. Ya karena memang iya apa ya? Tapi mereka separuh-separuh karena masih meyakini selain Allah itu adalah Tuhan mereka. Ngono iku permasalahan. Nek mereka mau berpikir, ya pasti mereka sudah otomatis menolak adanya Tuhan yang mereka sembah sebagai Tuhan. Jane ya. Aman ana ta utawi zat yuji bukang nyembadani sapa man al-muttar ing wong sing banget melarate. Al-makrubat tegese wong sing lagi mengalami kerupekan. Al-makrubat tegese wong sing asli dirupekake, tapi kalau bahasa yang kaitannya dengan Allah ya, itu yang tidak baik itu jangan diistilah kaya dinisbatke meng Gusti Allah. Lah al-makrubah artine sing rupek ngono bae, ora usah dirupekake. Karena kalau dirupekake kan yang rupekake Gusti Allah ngono asline. Alladzi makrub masahu kang ngenangi ing alladzi apa adzurru kemlaratan. Idza ta'ahu tatkalane donga atau apa jenenge nyuwun lah ya donga sapa muttar ing man wa yakshifu lan buka sapa man asua ing keelekan anhu sanging muttar wa an ghairi lan sanging liyane muttar. Ya, ini sama ditanyakan kepada orang kafir, apakah orang zat yang mengijabai orang yang kalau kondisi lagi terpaksa banget, wong wis kepepet banget, iku biasanya diijabai nang Gusti Allah. Ngono, ora percaya jajalan, ya. Kalau orang lagi kepepet banget itu pasti akan langsung diijabai nang pangeran. Dan kejelekan-kejelekan yang akan menimpa Allah akan singkap, Allah akan buka. Ya, tidak cuma mutor saja, kalau orang sungguh-sungguh minta pasti akan dibantu oleh Allah. Wa yaj'alukum lan dadake sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh didadekake khulafa al-ardi ing pira-pira khalifah bumi. Dan Allah menjadikan manusia kayak kita-kita ini menjadi khalifah bumi. Al-idhafatu ta idhafah nangun khulafa al-ard iku bi makna fi kelawan maknane fi. Khulafa fil ard. Al-khulafa fil ard aslinya kayak gitu. Mulane idhofae nyimpen maknane fi. Wa huwa ala takdiri fi aulami. Ya. Yakhlufu. Mbok. Ya tulisannya nggonku an masalahe. Ya. Tapi syarahe. Yakhlufu tegese ngenteni apa kullu qarnin saben-saben kurun. Al-qarna ing kurun. Kurun iku ya generasi iku. Alladzi yaqurun qablau kang tetep ing dalem sadurunge kullu qarn. Selalu terus ana kematian, kelahiran kan terus namanya berganti dan berganti. Intinya keturunan manusia dijadikan khalifah di muka bumi ini sampai nanti habisnya masa dunia, gampangane masa dunia. Ilahun sama ditanyakan lagi ana ta utawi Gusti Allah. Ilahun ana ta utawi pangeran. Kaya mau ilahun ana ta utawi pangeran. Iku ma'allahi satane Gusti Allah. Gampang ana sing bantu ngene iku ndak ada. Qalilam ma kelawan sithik banget tazakkaruna padha eling sira kabeh.
Maknane tatta'izuna tegese padha ngalapi tutur sira kabeh. Bisa dibaca pakai tak bil fauqaniyati kelawan titik bangsa dhuwur wa tahtaniyati lan titik bangsa ngisor. Wa fihi lan iku tetep ing dalam dawuh tazakkarun idghamut ta'i utawi ngidghamake tak fi dzali ing dalam zal. Ngesuk nek sing ngaji kaelani ngerti iku. Ngidghamke tak nang zal. Wa ma utawi ma nanggon qalilam ma iku maksude iku zaidatun tambahan tapi faedah apa litaqlilil qalili kanggo ngidhekake sing setitik. Qalil kan kata setitik. Nek kepengin setitik banget tambahi mamburine. Mane diarani zaidah nggo nambahi banget setitike ngono. Fungsi menambahkan ma di belakang. Qalilam ma maknane apa? Kelawan setitik banget ana bangete. Jadi fungsine ma apa zaidah faedah apa? Litaqlilil qalil untuk melebih sedikitkan lagi, sedikit wis genah setitik disetitik meneh, setitik banget dadi ning ngono. Iku bahasa Arabe nambahi matok ya amma yahdikum wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim.